Where wherever you get born, wherever your parents did, whatever religions they have, whatever your sexual orientations be, your political orientations will be, you will be able to have the same right to live, to be educated and to be as you are and not like other people would love you to be. Thank you so much. Gëtt genuch Grënn fir déi nächst Wochen a Méint mat Optimismus a Courage unzegoen. Mir stinn dat hei duerch an dat zesummen, sou wéi mer als Vollek scho vill schwéier Zäiten duerchgestan hunn. Dat ass Lëtzebuerg, dat mécht ons aus. Loosst ons dës Erausfuerderungen dofir elo zesummen ugoen. Et ass onse gemeinsame Wee. Et ass onst gemeinsaamt Zil. Merci de tenir fort et haut les valeurs de cette démocratie et aussi dans cette maison et ne pas tomber sous les sirènes du populisme. What means human rights for one and the other? It's a shame that still in 2023 human rights depends where you are born. It depends of your religion. It depends if you're a girl or a boy. It depends of your sexual orientation. Mir si méi staark, wa mir de Wee zesumme ginn. Et ass net de Moment. Vu Promessen oder Surenchère électorale, et geet och ëm d'Zukunft vun onsem Land, déi mer haut zesumme schreiwen. Mir investéieren an eng Zukunft vun engem Land, an deem et sech nach besser liewe léisst, wéi dat haut schonn de Fall ass. Mir iwwerhuele Verantwortung, och an dëse schwéieren Zäiten, fir haut a fir muer. Vergiesst ni, fir ween Der do sidd. De Wieler seet Iech Merci, dass Der en net vergiess hutt tëschent de Walen an net nëmmen erëmerkennt virun de Walen. Mir hunn eng Responsabilitéit vis-à-vis vun den nächste Generatiounen. Politik geet net nëmmen ëm déi nächst 12 Méint, Här President, geet och déi nächst Generatioun. Zu Iech Merci. Que ce soit au niveau de cette volonté de construire quelque chose où on sait que ensemble nous arriverons d'aller plus loin. Loosst ons dës Erausfuerderungen dofir elo zesummen ugoen. Et ass onse gemeinsame Wee, et ass onst gemeinsaamt Zil. Mir si méi staark, wa mir de Wee zesumme ginn. An attack to one of us is an attack to all of us. Le plus grand challenge en fait c'est de s'accepter soi-même. Where wherever you get born, wherever your parents did, whatever religions they have, whatever your sexual orientations be, your political orientations will be, you will be able to have the same right to live, to be educated and to be as you are and not like other people would love you to be. Thank you so much. Gëtt genuch Grënn fir déi nächst Wochen a Méint mat Optimismus a Courage unzegoen. Mir stinn dat hei duerch an dat zesummen, sou wéi mer als Vollek scho vill schwéier Zäiten duerchgestanen hunn. Dat ass Lëtzebuerg, dat mécht ons aus. Mir si méi staark, wa mir de Wee zesumme ginn. Merci de tenir fort et haut les valeurs de cette démocratie et aussi dans cette maison et ne pas tomber sous les sirènes du populisme. What means human rights for one and the other? It's a shame that still in 2023 human rights depends where you are born. It depends of your religion. It depends if you're a girl or a boy. It depends of your sexual orientation. Mir hunn eng Responsabilitéit vis-à-vis vun den nächste Generatiounen. Politik geet net nëmmen ëm déi nächst 12 Méint, Här President, et geet och ëm déi nächst Generatioun. Ech soen Iech Merci. Loosst ons dës Erausfuerderungen dofir elo zesummen ugoen. Et ass onse gemeinsame Wee, et ass onst gemeinsaamt Zil.